Nyiam qua tshaj tus no. Qua li no, qab dab dab. Nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Hmo no xa kuv tus laus daj uas kuv hais ntawd uas qua muaj ntsis ntog tsawv qua tsuag tsawv ntawd, tus zoo nraug tas zog ntawd, pais rau ib tug kwv tij nyob Luam Thav na, pais Luam Thav na. Leej twg nyob sab Luam Thav Mees Xeem pem ces tiv tam na, tiv tam yawg, yawg coj mus dib seb puas tuaj cas lawm, qaib tsis tau dib li os. Tab sis tus no mas has pas kas hais tias tuaj xwb no tus no na. Coj mus txog coj mus dib tuaj no ces xa tuaj saib na phooj ywg na. Tus no yog ib tug kuv nyiam tshaj plaws nyob kuv lub siab thiab khuv xim tshaj plaws na tus no. Tab sis kuv tsis tshua muaj sij hawm coj los dib thiab los kov ces kuv thiaj muaj tawm xwb. Ces muab faib rau koj los koj coj mus dib thaum kom tuaj lawm. Tuaj ntawm kev no tos tsheb ib leeg xwb lawm. Lub neej yug qaib thiab xa qaib no tsis yooj yim na ib tsoom me sawv daws. Peb tsis nyob nrog hauv nroog thiab ces nyob pem toj zog thiab ces nyob ntawm kev tos xwb na, nyob kev tos tsheb los xwb. Hmo no tsis lawv tsheb npawb thiab tab sis mas nug tsheb los tias los 6 moos tawm los no ces lam nyob ntawm kev no tos seb puas pom na. Ces seb puas lawv tsheb xa rau koj thiab, koj yuav dej tsawg thiab kom koj tuaj pw nram Luam Thav no tab sis ntshe yuav nyuaj tsawv thiab na, tsis lawv tsheb mas ntshe koj yuav nyuaj tsawv thiab. Cas los thov kom lawv tsheb na xa rau koj na. Yog li koj xa nyiaj tuaj ces xav kom koj tau qaib sai thiab ces thiaj nyob ntawm no xa rau koj puas laib. Nyob deb nroog tsawv thiab yog ze ces xa kiag nram khiau xwb yooj yim na. Tab nyob qhov thiab ces nyob pem kev no tos xwb. Ua siab ntev na seb puas laib los. Tuaj nyob xa qaib ib leeg tas li xwb mas kho siab kawg thiab. Muaj kuv tus laus kuv nyiam nyiam xa kiag rau koj na. Tus no ces tag nrho siab nrho thiab tab sis ua hauj lwm thiab ces tsis tshua kos ces ua siab muab faib rau nej xwb lawm. Li ntawd na, coj mus dib kom tuaj na, raws li siab xav na. Mus hauj lwm thiab ces tsis khoom dib na ces thiaj xav tias muab qheb tawm na. Tab sis tsis muaj tus yuav no ces kuv muab tso pog. Tus yog ib tug qua zoo heev, qua tsuag, xaus ceev tsawv thiab. Ntxim nyiam los noog tau tus no, tus qaib zoo nraug. Nyiam qua tshaj tus no. Qua li no, qaib daj daj zoo nkauj no. Daj. Ob tug qhov twg mas ntev sim neej. Muaj khi no tus poj no. Tag kis no nqa mus saib nyuj nyuam qhuav nqa los khi rau no. Nws nkauj ua si pliag na. Tag kis no kuv mus saib nyuj kuv lam nqa pov pem teb qua hav zoov xwb na. No no tsis tau khoom mus dib qaib ces mus no no ces laj sawv mus dib no ces tsis tau mus dib. Kuv nqa mus sim saib puas tuaj no tab sis tsis tau nqa mus li. Leej twg muaj txog nqe ces muag na tus no. Nyias lam ob ntse xwb cov no. Nqe siab tsawv no tsis nyiam tiag ces txhob nug. Cov nyiam qaib tiag tiag thiab nyob nrog qaib tas txwv yam peb cov no xwb mas thiaj li yuav tau thiab thiaj nug tau na. Nyiaj mas yeej paub tias sawv daws yeej muaj nyiaj lawm ntag tiam sis mas tsis nyiam tiag yuav tsis laib na. Qaib no mas yeej nyiam tiag tiag yus thiaj yuav laib xwb na. Tsis nyiam tiag ces yuav tsis laib na. Cov qaib zoo no tsis pheej yig lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhia ncaj nej tias cov qaib zoo no ces yeej nqe siab tsawv lawm xwb. Cov pheej yig ces yeej tsis zoo, qua tsis zoo pes tsawg na. Thiab kuv cov qaib kuv muag xuas ntau mus lawm, xuas ntau cov lawv yuav yuav tuaj xuas ntau na, tuaj 70 percent. Tuaj 70 80 percent ntawd na.